Saa sya vilingi wa maũvoo. Masaanĩ ma Africa ya umĩlonĩ wa sua sililikĩte mwendonĩ wa saa 1:30 wa wĩoo wa thanthatũ wa matukũ 18 mweinĩ wa mbee na mwaka wa 2025. Nĩnaũkethya mũsyaĩĩsya mwendwa wa Tindata na ngĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Nĩthĩwa nake Sharon Ndindolo kũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Mbee tũnengelelya maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Kĩvathũkany'o kũkũlw'a methĩwe na ngwatanĩo nĩ kana kũete ene nthĩ vamwe. Ndĩthya ĩtesĩwe mwene kũendeea kũĩthw'a kĩsesenĩ kya volisi kya Mũtomo Kĩtui kya Ĩtheo. Ndambũka na ũkui kũtambaĩka kĩsionĩ kya Kathithu Yatta nũndũ wa kwaa malelũ. Na mũtavany'a Noah Zawadi kuma Matũngũlũ kũkũlya atetheew'e kũmantha mũndũũme wĩthĩĩtwe aimũsũvĩa kwake. Vilingi wa maũvoo. Woni mbanĩ ya 15 kana vaya mũtandaonĩ wa Facebook. Twĩ o vau nĩtwĩkwosa woni waku. Twĩambĩlĩlya, atongoi nĩmendeka maĩmĩe ngwatanĩo nĩ kana kũete andũ vamwe, ũvathũkanu na mĩlengo ya kĩũteti, na ĩngĩ mayĩvetangana na mĩtuo ya kwĩkala vaasa na ene nthĩ kũu mayendeka kũtũmana syathĩnĩ ila mathokw'a, ĩndĩ makavikaa mo ene. O ĩngĩ, Controller of Budget, ũla nĩ Margaret Nyakang'o, nĩwa nĩ kwondũ wa kũweta silikalĩ sya kaũndĩ itambĩtĩkĩlye kũaa ilovia sya bursary, aiweta ta wĩna mũvango wa kũaa silikalĩ sya mũtiũko. Ũkũlyo ũyũ nĩ kuma kwĩ amwe ma atongoi mbungenĩ ya kaũndĩ ya Masakũ maineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko ũtũinĩ wa Matũngũlũ Matuu Yatta kaũntĩnĩ ya Masakũ. Ben Musa wena maũvoo. Maineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko ũtũinĩ wa Matũngũlũ Matuu Yatta kaũntĩnĩ ya Masakũ, atongoi aya nĩmathingĩlĩĩla vata wa ngwatanĩo ya kũthũkũma mwene nthĩ nthĩnĩ wa maovisi ala masakũĩtwe. Nĩenda ũkũlya andũ maitũ ma ward ya Matuu na ma Yatta na ma Masakũ County, tũkwatanei na tũitw'ĩka kĩndũ kĩmwe. Twendanei na kĩla mũndũ ayenda ũla ũngĩ, nũndũ unity nĩyo ĩkatuma tũsonga mbee. Unity nĩyo ĩkatuma kĩsio kitũ kĩ to the next level. Kwoou nĩmũkũlya kwa ndaĩa, tafadhali, tupendane. Kwenda no ũndũ wĩna cost. Kwenda mũndũ ve cost. Kwa hivyo naomba watu wapendane na washikane. Mũkamba nĩwaĩle kũkwatana, na nĩ ĩvinda yĩĩ taĩle kũneenany'a kanisanĩ, ndũanĩ, isionĩ sitũ syonthe, andũ maitũ tĩkwatane atĩ ineena wasya ũmwe. Na ketha wĩ mũtongoi, twone ũtongoi waku na meka. Tĩkie Ngai mbee, na maũndũ ala angĩ maketha me maseo. Wĩtano nĩwaumw'a kwĩ atongoi maeke kũtũmana syathĩnĩ ila mathokw'a kana ila maĩlĩte kwĩvikya mo ene, nĩkwĩtha nĩmo asakũe. Woona wanewa kĩvĩla nĩ mwananchi, katiba kaitũ kaasya delegated authority is not transferable. Ĩtũkewa na andũ anyuve. Mũndũ wakũnĩwe kula atw'ĩka kĩna, kana avandũ va ũya andũnĩ aika ũtũmana. A delegated authority is not transferable. Na katiba kaitũ, Article 74 of the Constitution is very clear. You cannot assume public office unless you have taken oath of office. Kwoou ĩla ũtũma mũndũ ũtaĩte kĩthitũ kya wĩa, you are mutilating the Constitution. Na ĩvo twenda kwasya, embwe ndawa nde mathikonĩ, nde kyaũnĩ. Vaĩka ũkĩla mũndũ asya, "Nĩnatũmwa, watũmwa ũkĩkata." This is not an AGM. AGM ĩtũmwa andũ metawa proxy. Kwoou ala mevundĩte tabia ya ũtũmana, aĩthi mwangalie ta atũmwa vaa tũkowete. Enda mwambie huyo anakutuma ajilete mwenyewe vile alikuja kuomba kura. Si ndio? Kwa hiyo chuma na yu, na mwaka wa mũnani ũla neekie ata? O kavindanĩ kau, MCA wa wodi ya Matuu, Judas Mbilindawa, nĩwatũla mũtĩ Controller of Budget Margaret Nyakang'o, ĩtina wake kũweta silikalĩ sya kaũntĩ ii na ũkũmũ wa kũaa ilovia sya bursary, aimũweta ta wĩna mũvango wa kũaa silikalĩ sya mĩtiũko. Tunataka tukutume tukiwa hapa Matungulu. Sisi kama county tulipitisha budget ya hii mwaka, na katika ile budget tuliweka pesa ya bursary. Na wakati tulipitisha hiyo budget, Hiyo budget iliwekwa kwa system na ikapelekwa kwa control of budget. Akaenda akaweka okay. Saa hii tumeenda round, tumechukua majina ya watoto tuwapatie budget, tuwapatie bursary, na tunasikia controller wa budget ati anasema hatapeana pesa. Pesa isu sio mweti syake, nĩ sya mwananchi wa Masaku. Na andũ ma Masaku mena right ya kuathiri, sio mekekata. Ũndũ mekwenda. Kwani mwasya sya sukulu sya secondary sya national? Hizi syana ni sya county. Ni sya county. Tunakuomba kwa heshima, peleka hiyo ujumbe. Controller wa budget aache kuchezea counties. Na tunaona ni kama anatumika anataka kumaliza counties. Tunamwambia, usipokoma, sisi tutaenda kotini. Kama counties lazima tuende kotini, sababu lazima watoto wetu tuwapatie bursary waende wasome. Ndio siku moja wakuwe controller of budget kama wewe. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ndĩthya ya ng'ombe na mbũi sya ũng'ei nĩsyendee na kwĩthĩw'a kĩsesenĩ kya volisi kya Mũtomo Kitui kya Ĩtheo, ĩtina wa kũkwatwa nĩ ene nthĩ na kũvika kĩsesenĩ kĩu ĩtina wa kwĩsilĩlw'a kana nĩ sya ũng'ei. Kĩĩ nĩ ĩtina wa ene nthĩ kwenda kũmanya umo wa indo isu vala esilĩlw'a methĩĩtwe maisemba na kwaĩa mũmbĩnĩ. Ũu waumbĩlwa nĩ OCS wa Mũtomo Eric Githinji, vala ũkwendaa ũla waĩtye ndĩthya na ya indo avike kĩsesenĩ kya volisi kya Mũtomo kũthũima ndĩthya ĩsu. Namo atandĩthya ma indo kyũũnĩ kya Mũtomo maiweta ũng'ei wa indo ta wĩkathĩĩte mũno na kwenda maovisa ma ũseseei kwambatya ũseseei wa indo vamwe na kũmosea matambya ma mĩao ala matwaĩĩsye syĩko isu. Onesmus Kyalo ena maũvoo. OCS wa Mũtomo Eric Githinji nĩwaumbũla kana nĩwendee na kwĩthya ndĩthya ya ng'ombe itatũ na mbũi kauta kĩsesenĩ kya volisi kya Mũtomo ĩtina wa kũetwa vo nĩ ene nthĩ na ala methĩĩtwe meikwatya isionĩ sya ndũanĩ ĩtina wa kwĩsilya nĩ sya ũng'ei, vala meenda kũmanya umo wa ndĩthya isu ala methĩĩtwe nasyo methĩĩtwe maisemba na kwaĩa mũmbĩnĩ, na kĩĩ kũmasukumĩa kũsiete kĩsesenĩ kya volisi kya Mũtomo vala ve na utumishi kwa wote. Kulingana na kazi yangu, of late tumekuwa na ongezeko ya wizi wa mifugo. Kwa hivyo kama uko hapa na ulifunga kambuzi yako msituni, be very careful. Wakati kama saa hii niko na mbuzi mbili, imekuwa recovered, haina mwenyewe. Kama unajua umepoteza mbuzi jana na leo, ama umejua rafiki yako amepoteza, mwambie akuje identify mbuzi. Niko na mbuzi mbili pale kwangu, unisaidie for identification. At the same time, niko na ng'ombe tatu. Although saa hii nimepata marafiki yetu kutoka Kavisoni wamekuja ku identify hizo ng'ombe. Sijui kama ni sawa. Githinji enda ũla w'onthe waĩtye mbũi kana ng'ombe avike kĩsesenĩ kyu kya volisi na mavalũa ma kwonany'a vala wakũnie livoti amina kwasya ndĩthya ĩsu ya indo, vamwe na kũmanya ũvano wa indo syake mbee wa kũtonyelelwa kyũũnĩ kya volisi kwona ndĩthya ĩsu. Niko na ndume tatu kubwa kabisa, size ya ndovu. Zimekula nyasi yangu pale yote imeisha. Sasa next week sijui nitaenda wapi. Tafadhali, kama unajua ng'ombe ni yako, kuja uchukue. Ũũ ũka kavindanĩ kala namo atandĩthya ma indo kyũũnĩ kya Mũtomo maweta ũng'ei wa indo nĩwĩkathĩĩte mũno Mũtomo na kwenda maovisa ma ũseseei mambatye ũseseei wa indo kĩsionĩ kĩĩ. Kwĩna mang'eli maingĩ ma ũng'ei indo nũndũ wa ĩla ũla ũkame. Watia indo syaku wovete ũkwĩtha nĩ ng'eiw'e. Indo syaku ũiĩte vandũ ũtonya kũta ũkatwaya mwana visi, ũkwĩthĩa nĩsyenjie. Kwoou twĩ na thĩna wa mang'eli nĩ maingĩ. Kwoou kwingũla ũlinzi mũyanu. Nĩ kũthengeana na silikalĩ ĩmanye mavata maitũ, nĩ kana wĩthĩe nĩmoseleela maũndũ ala motũthĩnangya mũnango. Mĩtalatala ĩla ĩvo nĩ kwĩthĩa silikalĩ nĩyambĩĩsye ũlũsani mũno. Silikalĩ, asikalĩ mo mena mũthemba wa kũnengwa ongo mũno. Ũkwĩthĩa mũndũ wang'ea mbũi, na nĩwaĩle ũtwawa kĩ-mĩao. Ũkwĩthĩa mĩao ĩsu ndĩkwatĩĩwa. Mũndũ ũsu ũmwona ũsu, na ũnĩ ũkona alekw'a, nĩmwalikana nake ĩngĩ, nĩwambĩĩa kũng'ea. Ĩĩ, kũu nĩ na ũkũsĩ wa andũ ma ũkwĩthĩa mũndũ no anang'eie yo, na mwĩkalanga wiki ũmwona vaa ĩngĩ, akwambĩĩa kũng'ea. Kwoou silikalĩ ndina vinya wa kũatĩanĩa na ũng'ei ũsu. O na wĩ o vo, nĩmeenda w'onthe ũla ũkũkwatĩkana na mavĩtyo ma ũng'ei wa indo oswe matambya ma kĩ-mĩao ala maĩlĩte. Kyũũnĩ kya indo Mũtomo, ũũ nĩw'o mathooa ma indo meĩlye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mathooa mew'ao, ta ũsyoka Mũtomo, ng'ombe katolo katiiti, kauma 25,000. Ng'ombe ĩvaa medium yange kwĩma 32,000. Ng'ombe ĩla nene vyũ, 45,000. Kalasinga syĩna 70,000 to 80. Athoi maikw'o mũno vyũ, twĩ na challenge mwingĩ mũno vyũ, nũndũ wa kwĩthwa no mwei wa mbee. Masukulu, nũsĩ no mavingũa. Yathũa maikw'a, maitĩ namo aingĩ mũno. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma Mũtomo, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũilekany'a na maũvoo asu, kĩsio kya Kathithu Nguumo Kĩthimanĩ Yatta kaũndĩnĩ ya Masakũ nĩ nthĩ ĩte malelũ, ndambũka na ũkui vaa nĩ thĩna mũthei. Ene nthĩ maiweta yĩla mekũmbĩlwa nĩ syathĩ na mũno mũno sya mathiko methĩĩtwe mainyamaa, mailasimĩka kũkua mĩĩ na moko. O vamwe na kwĩthĩwa kĩsio kĩĩ kĩ na mĩũnda na mũthanga mũseo wa nĩma, kwanana na ene nthĩ, ũndũ ũyũ ndũtonyekana kumana na malelũ mathũku, na vala maweta kuma ĩvindanĩ ya wĩyathi mayakũsĩĩa malelũ aa maitemwa kĩsionĩ kĩĩ. Ene nthĩ vaa nĩmaumya wĩtano kwĩ atongoi asakũe kũlikĩĩla na kũmaseũvĩsya malelũ, maiweta kĩsio kĩĩ ta kĩtianĩsye kwa ĩvinda yĩasa. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Ndambũka na ũkui kĩsionĩ kya Kathithu Nguumo, ĩla yĩ Kĩthimanĩ Yatta kaũntĩnĩ ya Masakũ, yĩthĩĩtwe na ũito mwingĩ. Ene nthĩ vaa meweta kuma nthĩ ĩno yakwata wĩyathi, mayĩsĩ malelũ maseo nĩ kyaũ kana kũkũsĩĩa lelũ ũitemwa, ĩtina wa kĩsio kĩĩ kwĩtha kĩ kĩtianĩsye, o vamwe na kwĩtha atongoi asakũe mamathaa kũmaseũvĩsya lelũ ĩla ĩvinda mekwĩkũnĩa maleve. Nĩtwĩthĩĩtwe na thĩna wa lelũ mũno mavinda maasa. Ta Mheshimiwa Mbasili nĩwavikie kũu kwitũ na oona mathĩna, twamũnenga mathĩna maitũ, kũvikĩa ta yu, kũvikĩa ona yu mũyaaĩsa ũtũthĩnĩkĩa. Thĩna nokĩte kũu 87. Thĩna ũla mwingĩ, lelũ tũtemete ya moko kuma ĩũlũ mpaka yathi. Kuma twatutwe kũu, tweethĩie kũte malelũ. Na ithyĩ tweeyosany'a ta ũme, twatema o lelũ, na tweethĩa na vetha mathĩna nũndũ lelũ isu syesĩile, syeethĩie ite survey. Na syesĩlw'a mĩũndanĩ ya andũ, na nĩtwĩvaa cess ĩla twesĩlya mĩũndanĩ ya andũ. Maũndũ asu twashungulikie mpaka kwa county. Twathi tweeka, twanewa survey, atwonie lelũ main vala wĩsĩlĩte. Lakini after all the kũkũna wĩa ũsu w'onthe, kũyaaĩkĩka. Twokie tweewa survey ũla weetiwe nĩ fake. Na maumya ĩla yĩtawa final report ya survey. Na kwoou ona ũmũnthĩ ũũ twĩkalaa twĩkĩte ata? Ve mathĩna maingĩ. Nũndũ no ũvoyie nzĩa wĩna kyathĩ, kana wĩna mathiko, no ũvoyie nzĩa nĩ kenda ũseũvĩsye nũndũ wĩseũvya kwa mwene. Ene nthĩ aya meweta yĩla mekũmbĩlwa nĩ maũito ta ma mathiko kana amwaitũ kũtetheka, wĩthĩĩtwe wĩ thĩna mũthei kumana na mwoo wa malelũ. Ũtũi ũũ witũ wĩ na andũ akũũ matatonya kwambata kĩĩma kĩla kĩ vaa. Kona mũndũ kũu aitava asyaĩaa nzĩanĩ, ona mũwau awaa kũu tũivikya sivitalĩ o ĩngĩ maybe akakw'ĩĩa o nzĩanĩ nũndũ kũi ngalĩ ilikaa kũu. Nĩ lelũ wĩ kĩthekanĩ na nĩtwonaa ta lelũ woolile. Kwoou atongoi ala twamũsakũie, twamũsakũie mũtũseũvĩsye nthĩ yitũ. Na vaa lelũ ve na thĩna mwingĩ mũno sana sana ona syana sya sukulu syĩ mathĩna nũndũ iambataa ũtukũ, syendaa saa syonthe sionzelee. Nĩkwĩthĩwa kwĩ malaĩ, kwĩ syĩndũ mbingĩ na nĩ kĩthekanĩ. Ona syana, ona iveti ngito isyaĩaa nzĩanĩ, nĩkwĩthĩwa sivitalĩ syonthe syĩ vaasa, makanisa ona angĩ maivikaa makanisanĩ mena wendi wa ũthi nĩkwĩthĩwa me vaasa. Na mathiko mwĩĩ umĩaw'a vaasa, ũkatheew'a ũkuĩtwe na andũ na moko. Na ĩla kwĩ na syathĩ, andũ mũno mũno nĩmakothaa kũemeewa mũno nĩ kũthea syathĩnĩ. Ũkethĩa mũndũ ena kyathĩ, affectiwa mũno vyũ, affectiwa mũno vyũ nĩkwĩthĩwa kũyũka andũ aingĩ, nĩkwĩthĩwa vai lelũ ũlika ngalĩ. Nũndũ nĩkwĩthĩwa na ngalĩ yamina ũlika, kumĩla ĩthaa yĩ thĩna. O vamwe na kwĩtha mĩũnda na mũthanga kĩsionĩ kĩĩ wĩ mũseo kwa nĩma, meweta ũndũ ũũ ndũtonyeka kumana na malelũ mathũku ma kumaalũkya ngetha yoo kana kũmatwaa mĩũndanĩ yoo. Lelũ witũ wĩthĩĩtwe mathĩna vyũ nũndũ wa aĩmi ala makomboete mĩũnda kũũ. Malĩu maitũ twaĩma kumĩlya nĩ thĩna. Mota ĩvinda ya mbua nĩikwamaa mũno, ngalĩ itonyaa kũlika. Nĩtũkwatĩte mathĩna maingĩ mũno, ĩndĩ nĩtũkũkũlya Mheshimiwa ũtũshughulikie vyũ ũndũ vatonyeka. Thĩna ũla twĩthaa naw'o mũno ta nĩthaa na bodaboda, no ene wakati wa mbua kwaua, nĩnĩthaa ndatonya ĩtha na customer. Aya no nĩĩmĩte, na syĩndũ syakwa nĩsyĩthaa iyanangĩkwa mũũndanĩ, nũndũ yu ona ngatema yĩiũ. Kwĩ mbua nditonya ũyĩtwaa vandũ. Kĩtuminĩ kĩĩ nĩmekaĩla atongoi asakũe kũlikĩlĩĩla na kũmaseũvĩsya malelũ o tondũ methĩĩtwe makĩmatha. Kwambata vaa ta ngalĩ nini ta Probox yĩsa ũtonya kwambata. Ona maloli matheea kũkua syĩndũ maitonya kwambata nũndũ wa lelũ kwanangĩka vyũ na kũthũka. Nĩtũkũkũlya ũtũshughulikie. Mota nĩikwamaa mũno vyũ iambata. Itonya kwambatya syĩndũ. Syĩndũ sitũ syĩthaa iyanangĩkĩa mũũndanĩ mũno twamina kũĩma. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee, mũtavany'a wa kanisa wa Full Gospel ũla wĩ Koma Matũngũlũ, Noah Zawadi, nĩwaumya wĩtano kwĩ andũ ma ngoo ya ũlau mamũtetheesye kũmantha andũ ma mũkonyo wa Frederick Olokotai, na ũla kuma mwainĩ wa mũonza mwakanĩ mũthelu wĩthĩĩtwe ũsũvĩonĩ wake, ĩtina wa kũmwovosya maimanĩ ma kwĩkya kĩko vala ũneethĩĩtwe ayĩkala kwa myaka mbee wa 10. Nthĩnĩ wa ũneenany'a wĩ mwanya na andĩki ma maũvoo, mũtavany'a ũũ nĩwaweta ethĩĩtwe aimũsũvĩa ĩvindanĩ yĩu na aimwosa mũtwe wake waĩ mũvũvũanu vala wĩthĩĩtwe ayĩitĩwa sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4, na mbikĩa oyu aendee nesa. Aithingĩlĩĩla nĩwonie vata wa kũmantha andũ moo vala wĩthĩĩtwe aiweta mũsyĩ kwoo nĩ kĩsionĩ kya Mũthuri kũũya Naivasha, kauntinĩ ya Nakuru. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Na Frederick ena myaka ta 10 atakomanĩte na andũ ma kwoo, kĩndũ kĩla ũtaamanya ũndũ waumangie mũsyĩ kwoo na ĩtina kũvika mũsyĩnĩ wa Ilovi, na ĩngĩ kwĩthĩla ngalĩkonĩ sya Matũngũlũ vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ. Yu ena wendi wa kwona andũ ma mũkonyo wake na mũsyĩ wake. Nimetoka mjini Kabati Mithuri. Niko na mandugu Francis Lauo na Josephat Kamau na Joseph Ndicho. Hao ndio mandugu zangu. Na mimi naitwa Fredrick Olokotai. Na sasa mimi niko huku kanisani. Nataka namrudishia Mungu shukrani juu ya kuniokoa. Mimi nilikuwa nalala pale kwenye dump. Nilikuwa nakula chakula yote inatupwa ile mbaya, nilikuwa nakula. Mungu akaniokoa, akaniambia nisitumie chakula tena. Mimi nalala kwa kanisa, mattress ndio hii. Nalala kwa kanisa pale kwenye hapa hivi kwenye kiti, nalala mzuri, blanketi ndio hii hapa juu. Najifunika, nalala. Unakula wapi sasa? Nakula kwa kanisa. Na nakunywa kwa kanisa. Ĩtina wa kũtangĩĩwa na amwe ma wendi mũseo, mawĩkalo make yu matw'ĩkĩte kanisa ũyũ. Oyu nĩweyũmbanĩtye kũsyokea mĩkalĩle ya tene na kwĩkala o ta andũ ala angĩ na kwĩtethesya wĩa. Shule mimi sijasoma. Nyumbani huko Malala, tulikuwa tunapatiwa kazi ya kwenda kuchunga mbuzi na kurudisha, kwenda kuchunga na kurudisha. Mimi naomba niende Naivasha niangalie watoto wangu na mbuzi zangu. Hiyo ndio mimi naomba tu. Anaitwa Rose Mwamboi, Rosemary Mwamboi, wote wawili. Huyu mwingine anaitwa Josephat Olosue, Josephat Olosue. Na bibi naye? Bibi alikuwa anaitwa Rosemary Wangali. Naye alikufa. Mũtavany'a Noah Zawadi aelesya kana kũvika vau nũminĩte na ũmũtetheesya kũkwata ũiiti kwĩthĩwa mwĩĩ wake ũnaĩ na mathĩna, na oyu ayenda ũmũnengeleanĩlya kwĩ andũ ma kwoo. Ikiwa mwezi wa 7, huyu bwana anaitwa Frederick Olokotai alikuwa katika maeneo haya. Kuna sehemu ambayo inaitwa pale mahali ambapo walikuwa wakimwagwa takataka. Amekuwa akikaa hapo, amekuwa akija na kutoka, akija na kutoka. Tumechukua hatua hii ya kumtafutia watu wao. Kwa hivyo kama kuna mtu yeyote ambaye anamfahamu na anamjua, tunaomba ajitokeze ili ya kwamba sasa aweze kumchukua, kwa sababu tumemtoa mahali ambapo ilikuwa pa shida, na Frederick yupo, na Frederick anaongea, Frederick anafanya mambo yote isipokuwa yale madogo madogo, kwa sababu hali aliyekuwa ilikuwa hali ya aibu. Ilikuwa kwenye dump site, amekaa kule maeneo ya taka, amekuwa akila huko vitu, lakini sasa kwa muda huu ambao Mungu ametupa kutoka last year mwezi wa 7 hadi sasa, Mungu amemsaidia, hayupo huko, na Frederick anaweza kujifanyia mambo mazuri. Nikafika Kabati. Nikauliza mahali kunaitwa Miti, ati Miti, Mithuri. Community policy, kitu ya kwanza ningetaka kushukuru kwa sababu neema za Mungu ni za ajabu. Huyu mzee ambaye sikuwa najua jina lake vile nimemjua leo, kwangu kumwona wakati wa kwanza, mzee mwenyewe nilimuona akiwa pale kwa takataka, nikadhani ni wale watu tu wanalokota machupa, anything, kitu anaweza jisaidia nayo. Mapasta wote mchukue mwenendo kama wa Pastor Baraka, na siwezi nikamsifu kwa sababu ako hapa. Naongea kulingana na vile mimi macho yangu niliona kutoka mwanzo mpaka sasa. Na mũtavany'a ũyũ nĩvatonyeka andũ ma mũsyĩ wake makethĩwa makwie ngoo kana kũtula, ĩno wa kũmantha na kũlea ũmwona ateo nĩ ĩvinda ĩseo kwoo kũkwatana na mwendwa woo. Wazazi, vile alivyonieleza, hana wazazi, hana mama na hana baba na hana pia babu yake, na pia mke wake amesema yeye mwenyewe kwa kinywa chake ameaga, lakini ana watoto wanne. Kwa hivyo ninachoomba ni ya kwamba wale ambao ni wa karibu, wanaomjua, wajitokeze waweze kumpokea, Ama nawe pia pengine wanasema kwamba Fredrick hayupo, yupo hai kabisa, na tunapatikana maeneo haya ya Koma, Machakos County, na sehemu ambayo inaitwa Shrine. Tuko hapo na mkija mtatupata. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩkwatĩw'a andũ ala ma Fredrick Olokotai ĩndĩ nĩmeethĩwa maikwatĩanĩa na mũtavany'a ũsu kwĩtwa Noah Zawadi na kũtũnga mũndũ woo mũsyĩnĩ, ĩla nĩ kũya Mĩthuri, Naivasha, nĩ kaũntĩnĩ ya Nakuru. Twenda kwosa ũthũmũo, ĩndĩ no ũseo tũkona mawoni ma andũ ngalĩkonĩ ya Facebook. Ve mũndũ ũkwĩtwa Bleble, aneenete ũvoo wa atongoi kwatana na ene nthĩ na akasya kana unity is strength. Ve mũndũ ũngĩ ũkwĩtwa Ark Mũthusi Alec aĩtye pia umoja ni nguvu. Na ĩndĩ nĩ mawoni moo ngalĩkonĩ sya Facebook. Twĩsyokethya twĩtha twĩosa mawoni nambanĩ ya 23915, ndũkathi vaasa. Kuma tene, mwaka mweũ ũkanasya na maũndũ meũ na mĩvango myeũ. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese ila itongoetye ngalĩkonĩ ya umĩlonĩ wa sua nthĩ ya Kenya, na nĩtũkie na nzĩa nzaũ ya kũtetheesya ene viasala kĩvathũkany'o kũtangasĩthya viasala syoo. Kwambĩĩa mwai ũũ wa January, tangasĩthya viasala waku naitũ kĩla mũthenya, wiki, na mwai kwa thooa mũseo vyũ, na ũisongya viasala waku kĩwango kĩngĩ. Nĩ kenda ũkwate ofa ĩĩ, neena na Peter kwĩsĩla 0707065000. Twĩanĩe viasala sitũ vamwe mwaka ũũ wa maũathimo. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩmwolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint vau. Ikana nake kamũndie kaetha no jinga. Kamũndete kale kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwetambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kanisa wa PCEA Scottish Mission, ũla wĩ kaunti ya Makueni Kibwezi, kĩlio mbunge kya Kibwezi Thange Ward, wambĩĩw'e nĩ missionaries mũonza kuma Scotland, ala mavikie Kibwezi matukũ 16 mweinĩ wa 10, mwaka wa 1891, ala maĩ Thomas Watson, George Greig, ũla waĩ engineer, John Linton, Raman, na Moffat. nũndũ wa kũthĩnw'a mũno nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ na ũwau wa ndetema na mawĩthyũlũlũko ma Kĩbwezi, nĩmamũie kũmantha isio ila matonya ĩkalaa syĩ na mawĩthyũlũlũko maĩlu. Kanisa wa Kĩbwezi oyu wĩ na athaithi 62 na mũsyĩ wa kũsũvĩa syana ndiwa ũla wĩ na syana 40. Matukũ 9 mweinĩ wa 9 mwakanĩ wa 1991, Central Youth Committee ya kanisa wa PCEA Kĩbwezi nĩmaakie ũkũta na tũvulĩ nthĩnĩ nũndũ wa kũlilikana missionaries ala matiiwe nĩ mathayũ moo katĩkatĩ wa mwaka wa 1891, mwaka wa 1991. Nĩtwasokethya mũsyaĩĩsya mwendwa. Ĩvindanĩ yĩĩ, thĩna wa kũkosa myanya ya mawĩa wendee na kwĩkathĩĩa vaa nthĩ ya Kenya, na mũno amũika kũnyamaa mũno. Nĩmendeka maendee na kũvundĩsya masomo ma kĩũvundi nĩ kana matonye kwĩyĩandĩka na kwĩyaka kĩũkwati. Nĩ wĩtano kuma kwĩ Eunice Maina kuma ngwatanĩonĩ ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ, ũla ĩngĩ wenda amũika maeke kũsakũa mawĩa. Aneena nthĩnĩ wa ũmbano wĩ mwanya wa amũika ũla watwaĩw'a mũsyĩnĩ wa Masakũ. Daniel Mwongele na maũvoo. Ũũ ũtalo mũnene wa amũika vaa nthĩ ya Kenya ũendee kũnyamaa nĩ myanya ya mawĩa. Mwandu Eunice Maina kuma ngwatanĩo ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ nĩwaumya ũkũlyo kwa amũika asu meyumĩlye na kũmantha myanya ya mawĩa ma kĩũvundi, na weta kana kwa oyu mawĩa asu nĩmo maendee na kũtuma amũika aingĩ makwata ũkwati. A lot of young people who think that, you know, you just wake up and government hands you opportunities or politicians will give you opportunities. My message is we need to realize that we are gifted. We are gifted in different ways. And becoming a plumber or becoming a carpenter or electrician is not a bad thing. It's a good thing. Why? People will continue living in houses. If you look at, when you see population increasing, just see that housing is going to increase, and then start asking, what kind of a plumber am I going to be? What kind of an electrician am I going to be? What kind of a welder am I going to be? You see, the young people look at those jobs as though they are not, you know, the job, because we are told go to school so that you get good jobs. Nthĩnĩ wa kĩkalo kĩ mwanya, nĩwaendee na ũmathuthya amũika malike imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi na kwĩmanthĩa maũtũĩka ala matonya kũmaetee ũkwati ĩvindanĩ yũkĩte. Ndaweta kana atongoi ala me silikalĩnĩ maitonya kũtetheesya amũika onthe kwa ĩvinda yĩmwe. You know, go find a polytechnic or a technical school, learn how to do good painting. Find out which are the modern painting styles. We have a mobile phone now and internet access. This is a blessing for us in Kenya. What can you do with that gadget? You know, there's so many opportunities. I know we spend more time, you know, watching more negative news. If you could just turn that from, you know, watching the negative news and turn that to what kind of painters are being looked for, what kind of welding does the world need? We start preparing ourselves for the opportunities that are there, because they are already there. The world is a big space. Now, we can't just continue living like villagers. We have to see an open world and be prepared to work, you know, show up, wake up, show up, do something with what you have. Ũũ nĩ ũmwe wa amũika ala mevikĩte kĩkalonĩ kĩĩ kĩla kyaete vamwe amũika mbee wa 300 kũvundĩw'a ũndũ matonya kwĩyandĩka na kwĩveta ũnyamaonĩ wa ũkosa mawĩa. I have a small business in landscaping, and what I've learned is that the opportunities that are available begins with me as an individual to take control of everything that is under my control. That is, look for business opportunities, show up in time, and do the work. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee, ene malĩ na atandĩthya kĩsionĩ kya Keno kĩla kĩ ũtee wa lelũ mũnene mwau wa Malindi na ũla ũendee kwamangw'a kũũ Nyali Mombasa nĩmaatĩanĩa ĩtina wa ivanda syoo kũomboangwa ĩtina wa mũndũ mũka ũmwe kũmanenga mwĩao wa kũthama. Atandĩthya aa nĩmendekie mevetange kĩsionĩ kĩu mbee wa masaa 12 mate mathelu nũndũ kĩ kĩsionĩ kĩmwe kya kĩtheka kyake. Angelina Musee na maũvoo. Atandĩthya aa nĩmakũweta kana ĩseso ya kũmaumya kuma kĩsionĩ kĩĩ na kĩla methĩĩtwe maitwaĩĩsya viasala syoo kwa kĩlungu kĩasa ũyaĩlĩte nĩ kwĩthĩwa vanaĩ ĩkoani yĩnaĩ kotinĩ na ĩla yĩũkonĩa kĩtheka kĩĩ na ĩla yĩnaĩ kwati wa kwĩthukĩĩw'a mwainĩ ũkĩte wa kelĩ. Si tumeshangaa kwa sababu tumekaa hapa kwa miaka mingi. Na to make it funny, hawa watu jana walikuja masaa ya jioni. Wakapeana notice jioni, akisemekana asubuhi wao umevacate. Umeacha place yote. Na in the first place, huyu mwenye complain hii place ni yake, huyu mama, hajaeleza, hata yeye mwenyewe hajatuongelesha, hatujui ni yeye nani. Hajatupa breakdown yake, akajieleza yeye ni kama nani na ni vipi, plot ni yake kivipi, na documents zake hatujatuonyesha. Kwa sababu, hii, kama ni plot yako si uwizi. Sasa the best thing unafaa ufanye, unajieleza kwanza, usema, "Hii plot ni yangu, documents zangu ndio hizi, lakini sasa mimi nilikuwa nataka hivi na hivi." Na sasa kuwe na order mbili. Kuna order ya client, na kuna order ya mwenye place, mwenye ana complain. Nĩmaweta kana maovisaa ma volisi me mũamba na OCS wa kĩsio kĩĩ, o vamwe na kĩtonga kĩĩ, nĩmookie na kũambĩĩsya kũmanyamaasya kavindanĩ kala maendee na viasala syoo. Walienda kotini on an ex parte order, miscellaneous. Ndo najiuliza, kwani kesi za mashamba zinakuanga na miscellaneous? Ama mtu anaweza enda ex parte kwa kesi ya shamba na OCS Nyali Police? Kwani umepewa nini? Kwa sababu kuna kesi haswa inaendelea, which means there is nobody who can bring up a miscellaneous issue when there is an actual case, mentioned case on the same issue, on the same matter. Biggest issue is that kuna sasa that lady nimesikia akiwa mentioned hapa, anatumia the government, anatumia government akisema wao ni Kalenjin and then they can be done, there is nothing that can be done to them. We have to, lazima tutoke and Nĩmakũweta kana kwĩanana na mwamũlo wa koti, maĩlĩte ĩthĩwa maendeete kwĩkala kĩsionĩ kĩĩ nginya yĩla ĩkoani yoo ĩkavikĩe kwĩthukĩĩw'a, maweta kana kĩĩ nĩ kwenda kũmanyamaasya na kũvalũkya ũtanĩthya woo. Yu atanĩthya aa nĩmakũlya mĩvĩa ĩla yaĩlĩte wĩvo wa kũkitana na ũlũsani EACC na ũla wa kwĩka ũkunĩkĩli DCI kũlikĩlĩĩla katĩ nĩ kana maeke kũnyamaasw'a. Kulikuwa na makesi before ya hili shamba. Na BBRT ikatuambia kesi yetu inasikizwa February 20th. Hiyo kesi ya BBRT imesema hatufai kusumbuliwa na mtu, hatufai kutishwa, hatufai kuwa evicted. Ndio nashangaa OCS Nyali Police, hii ni ya jana, 15th January, amekuja ametuambia lazima tuondoke at 7. At 7 a.m. By 7 a.m. we are supposed to be out of here. Hilo ndio swali tunauliza, ni kwa nini? Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee, mũnene wa maminista Musalia Mudavadi twĩ ũmũnthĩ nĩwanengeanĩlya mũvĩa wa ICT kana mĩkũmũkanĩlye kwĩ minista ũla wĩthiwe kĩthitũ mũvĩanĩ ũũ William Kabogo. Nĩwamũkathĩĩa kwĩthĩwa ate mũeni maũndũnĩ ma ũthũkũmi, aimũweta ta wathũkũmie ta ngavana wa Kiambu na mũndũ ũneenaa ũla wa w'o, aimũtũngĩa mũvea nũndũ wa mwanya ũsu. Nĩwamakũlya ene nthĩ mamũkwate kw'oko wĩanĩ ũũ ũndũ vatonyekana nĩ kana mathũkũme ũndũ vaĩlĩte na wĩananu. Nake Kabogo nĩwakũlya ala meũtũmĩa mĩtandao mamĩtũmĩe nesa, maimanya nĩ waĩlu makamĩtũmĩa vate na kĩvũthya. You now have a substantive minister in office. The Honorable Kabogo is not a stranger to you. Maybe at a personal level, yes, for some of you, but in terms of the public space, he's not a stranger to you or a stranger to us. He has been a parliamentarian. He has served as a governor of Kiambu. He's a businessman. And the way I know him is somebody who is very forthright, courageous. He speaks his mind. And on your behalf, I wish to congratulate him on his appointment by President William Ruto. And my request to you is to accord him all the support, all the advice that is necessary so that he can serve the people of Kenya appropriately and in a manner that brings equity and fairness to all our people. As you have said, America did what it did yesterday, and that's America. We will do what we will do here because we are Kenya and Kenya is us. What I want to say to those who are using social media, it is important to be responsible. It is also important to enjoy the freedom that is enshrined in our constitution, freedom of expression, freedom of saying things that you need to say, but you know that freedom is limited to the extent it interferes with the freedom of others. If we can strike that balance and talk to each other, we should be able to strike a balance and we have no issues of flow of information on either TikTok, YouTube. And I was telling a young man just the other day, well, I think he's here. You know, you're young now. You're 19, you're 20. You will not be 19 forever. The minute you put someone in a coffin and depict someone in a coffin, it may be fun at your age of 20. What happens when you're 42 and your son is 19 or 20 and someone puts you or depicts you in a coffin? Officer and government official should Tũilekany'a na maũvoo asu, mũnini wa Kivu wa kĩvalo kya Isinga kũya Kangundo, Lenny Kilonzo, nĩwakũlya asyai maiketĩkĩle kũeka amanyĩw'a mĩsyĩnĩ, na mũno ala maminĩte kĩlasi kya Form 4. Kilonzo aweta kana vai vata amanyĩw'a kũlika mawĩanĩ matamatethya kana mĩtuo ĩte myaĩlu, na asyai nĩmaĩlĩte kũkũna livoti kũla kwĩ atongoi ĩla makwama maũndũnĩ ma kĩsomo nĩ kũkosa ilovia. Ũneeni wake wongelwa vinya nĩ ene ianda angĩ kĩvathũkany'o ngalĩkonĩ ya kĩsomo, ala maivikĩte kyathĩnĩ kya kũmatuva amanyĩw'a ala maneekie nesa mũtianinĩ wa KCSE na maumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini kana isionĩ sya Kangundo na Matungulu. Mbithe Ndolo with a B plain, 12,500 and a laptop. Asyai, tũiai syana sitũ kũlika tũmotanĩ, na ĩndĩ kĩĩ kĩngĩ kya syana kũlika kuma transition 100%, tũlilye syana syonthe syĩthe kĩlasinĩ, nũndũ vai ũndũ ũngĩ twĩtha tũyĩka. Na ithyĩ ta silikalĩ tũendee na ũkita na syĩndũ ila siũsiĩa syana isu, ndawa sya ũlevya, maũndũ ala mathũku matonya kwananga syana sitũ, nũndũ ikaemwa kũsoma. Tũendee na ũkita nasyo. Ekali ma Ũkamba, twĩkĩe vitii kĩsomonĩ, na ĩndĩ maũndũ ala silikalĩ ĩkwasya nĩ tũatĩanĩe na mĩao, ũsalama, nĩtũkwatĩĩe nesa. Kũla kwĩ na mathĩna, tũnewe maũvoo. Syana ila itanathi sukulu, tũtavw'e kũu, ta nĩ chief nĩtavw'e, nĩ kana ĩndĩ tũtwaa syana ii sukulu, nũndũ maũndũ asu nĩmo ithyĩ tũandĩkĩwe mũno mũno vyũ. Ngũa yakwa ĩla ngũnaa nĩw'o ũsu. Kana kate sukulu, ke vaa nza nzĩanĩ, nĩ mũisyo mũnene mũno kwa kĩsio. Kwoou nĩasya andũ ala onthe matatawa ndwaa syana sukulu, vala me na thĩna nĩtavw'e, nĩ kana tũende tũneene na alimũ, tũtetheesye vala tũtonya, nũndũ silikalĩ nĩtonya. Nĩmwaminie, kaawa ĩwathelile, kũi indo kũũ, koma ĩyathelile, kũi kamũlu. Kwoou twĩyĩandĩkĩthye syaanĩ, nũndũ nĩkũtwaa andũ nesa. Ĩyoo ĩyai, mũndũ aĩvĩiwe mbĩlũ ya 700,000 kĩnyaata nĩ SHA. Kwoou inyw'ĩ ene nthĩ, ene nthĩ, osai ĩvuso yĩĩ, twĩyĩandĩkĩthye ithyonthe, nĩ kana ĩndĩ wĩse ĩthĩa twawaa kana twawasya, nĩtwaiitĩwa syana sitũ, na nĩtwakwata avueni. Tũikate mĩũnda, tũikathĩne, syana wĩse ĩthĩa ina fees. Nĩkũlya asyai onthe, syana ila syĩkie Form 4 iikatate kwĩw'a mũsyĩ, sietwe masukulu, itwawe college, kwĩna college sya TVET, kwĩna universities, matwawe nĩ kana masome secondary ndikethe yĩ mũthya, maendee nĩ kana ĩndĩ maminũkĩlĩlye kĩla mũndũ akwate valũa ũtonya kwĩtethya na itethya andũ ala angĩ. Tunaendelea na kuhimiza community yetu at large, mwanafunzi asikae nyumbani, apelekwe shuleni na atasaidika. Machakos na Kenya yote at large, sisi wote tumealikwa, ndiposa tuhakikishe wanafunzi wetu na watoto wetu wameenda shuleni wakasaidike. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, eka twose ũthũmũo ũngĩ, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na wewa umoka, wewa umoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Siasa nĩ ũndũ ũmwe na andũ elĩ me soko, ũmwe na mbũi, ũngĩ na ngũlĩ. Ve ũmwe ũkũmbĩĩwa nĩ andũ aingĩ, na ve ũla ũkwĩsa kwĩnũka na mbesa. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ, kwani nyie nĩ Nzaluo? Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali ya mseto. Hatuna mseto. Ũteti nĩ ũndũ ũmwe na kũsyĩma, lasima wĩkale ũteete makenge. Vai kĩvathũkany'o kĩnene kya siasa na kũtha. Ndwaĩle kwĩlĩĩla kyonthe kĩla wĩ nakyo na kũmanya saa sya kũkola kwĩ vata. I will be loyal and faithful. Rigathi Gachagua has committed crimes. That is the threshold. Please leave me alone. Nĩwaĩle kũsisya mũno ũndũ ũkwoseka andũnĩ ũteũvũthya mũndũ o na wĩva, na ũimanya vai yĩka ya ũvũthĩĩsya. I have almost become a lonely voice in the presidency. Before you tax us, give us jobs. Siasanĩ nĩ kũmanya kũthima nzeve na kũnenga andũ kĩla mekwenda. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen. Mbaĩ ĩno ĩnambĩĩe ũthĩnĩ, mũndũ mũtĩsya akw'a. Sisya development ĩla nĩmwĩkĩte myaka 200. Asami nĩmesĩ kana kwĩkya mbeke nĩkwendaa ũtũĩka na akili yĩ ĩũlũ. O na ngewa ya kwasya, "Nĩenda ũtw'ĩka running mate ya mũndũ," ngewa ĩsu yaĩle kũekana nayo. Na Raila akaũngama ĩngĩ, naitũ tũkaũngama, na Ruto akaũngama, na akooka namba itatũ. Ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba yĩ o na atongoi, andũ matonya kwĩkala nthĩ makeka planning nzeo. Ũtongoi witũ tĩisianĩsya na tĩitetheanĩsya wĩthĩe nĩtamwongela lato. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩlĩte kũete leaders ya onthe. Tũsisye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla Wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mĩsyĩ yĩenda kũlũlũmĩĩlw'a. Kaũntĩ ya Kitui nĩyo ĩtongoetye kwa syĩko sya kaũ wa mĩvaĩ vaa nthĩ ya Kenya. Uchumi naw'o nũsu. Kĩsomo nakyo kĩ saa 12. Maya Ngai mũũrĩte. Ũtongoi wĩenda kavilũ. Huko 2027 ni Mungu na wananchi. Avai maũndũ aa meenda kũneenanĩw'a. Ĩvinda ĩla twĩ nayo, no lasima vethe ve na ũĩ. Marriage, it's how you make it. Ũtongoi witũ wĩ na makũlyo maingĩ, na waema ũseũvw'a na kũshũlũkĩlĩwa mĩtũkĩ. Vaĩle ĩthĩwa ngwatanĩo nzeo mũno katĩkatĩ wa mwalimũ na mũsyai. Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũneenanie kĩla Wakelĩ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Wĩ nakwa Veronica Syombua Willy. Nĩ kalivu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũsonge na mbee. Nĩkũkũsĩiwe mũvũvũano katĩ wa ashirika ma kanisa wa Full Gospel Mission Church in Kenya ũtũinĩ wa Njukiri, kaũndĩnĩ ya Embu, ĩtina wa mwanake ũmwe kwĩthĩwa alĩsĩte kanisanĩ ũsu aendee na kũvuta maandĩko ma ĩsyĩtwa ya kanisa. Catherine Wanjuki, ũla nĩwe wa mbee kwona mwanake ũũ, nũeleisye ĩtina wa kũmũkũlya mokũlyo, mwanake ũsu nĩwaisye kana eekĩte kũtũmwa nĩ Bishop ũmwe ũkwĩtwa Bishop Jeremiah Musyimi kuma kanisanĩ wa Full Gospel Churches of Kenya kuma taũninĩ wa Embu. Amemba ma kanisa ũũ meteta kana kwa ĩvinda ya myaka 5 mĩvĩtu, Bishop Jeremiah ethĩĩtwe ayenda kwosa kanisa ũsu atatĩĩe mĩao. Nikiwa pale kwa duka, nikaona kijana akifuta jina. Sasa kwa sababu nilikuwa karibu, ile step ya kwanza, nilipigia reverend, nikamuuliza, "Kwani umesema jina ifutwe ya kanisa?" Akaniambia, "Hapana." Sasa kwa vile tunakuanga na majirani wa kanisa hapa, ndipo nikawaita, tukakuja mpaka hapa, tukakuta kijana amepanda. Tukamsalimia, alafu tukamwambia atoke. Tukamuuliza, "Kwani unafanya nini?" Ndo akatuambia yeye ametumwa akuje kupaka rangi na aandike sijui jina lingine. So tukamuuliza na hatuoni either landlady ama mtu mwingine, so hasa ni nani amekutuma? Ndo akatuambia ametumwa na Bishop Kimaru. So tukamuuliza, "So Bishop Kimaru ako wapi? At least angekuwa hapa tuone, at least mtu amekusimamia unafanya chenye unafanya." So ndo alishuka chini, kwa sababu tulimuuliza, "Since unafuta jina yenye iko hapo, unaandika jina gani?" Akatuambia yeye kuna jina ameandikiwa kwa kitabu. So akashuka, akachukua bag, akatutolea. Akasema ametumwa na Bishop Jeremiah Kimaru. Tukamwambia sasa sisi ni washirika na tujui kwa nini anakutuma kwa hii kanisa yetu. Kwa hivyo wacha kwanza kufuta, kwanza we sort out that problem. So sasa ikawa tuende kwa police, na tukaenda pale kwa police post, tukaripoti na tukakuja na hao police post, na hao police officers hapa, wakahakikisha na wakaona ya kwamba ilikuwa imefutwa. So wakasema tuende pale statement iandikishwe, na ikaenda ikaandikishwa. Walijaribu kupigia hao wenye waliokuwa na njama ama waliokuwa wametumana iandikwe, wakakaa kama hawajakuja, lakini mwishowe walikuja. Kwa hivyo nawaomba tu kwa heshima, Reverend Kiro, Reverend Mwangi, Reverend Kinyua na wale wengine wako nyuma yao, tafadhalini, ketini chini, muongelee hii kitu kwa amani, na iishe kwa amani, isije ikaletea kanisa zote mbili aibu, ama sisi wenyewe kama, ama, au nyinyi wenyewe kama wachungaji, aibu katika kazi ambayo Mungu ametuitia. Na tũisonga na mbee, mũvĩa wĩ mwanya wa ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa, AU, kũkonya mwĩana wa ũkwati kuma indonĩ kana African Union Inter-African Bureau for Animals Resources nĩwavingũa mũvango wĩ mwanya wa kũthĩnĩkĩa mathĩna ala mekũmbĩlĩte ũĩthya wa indo kĩeleelonĩ kĩnene ne kwaĩlya mĩkalĩle ya mĩsyĩ, kwaka ũkwati vamwe na lato wa indo ii mĩsyĩnĩ. Mũvĩa ũũ wĩwetwa ũĩthya wa indo wĩ na mwanya mũnene wa kũkĩlya ũkwati wa nthĩ kwa vakuvĩ kĩlungu kya 27 ĩũlũ wa ĩana, kwĩsĩla ũthoosya wa indo, nyama na yĩia, vamwe na kũkitana na nzaa na ũkya ĩvindanĩ yonthe mĩsyĩnĩ. APMD. We want to, with us yesterday, we really appreciated your presence. The contribution of livestock to GDP is grossly understated. Depending on who you're speaking to, he will tell you 3.6%, 5.4%, 12% like for me, and everybody has his own figures. So this is a very key project for us. The importance of livestock in the African economies cannot be overstated. Livestock contributes significantly to food and nutrition security, economic growth, and trade across the continent. The project objectives of supporting policy development, private sector integration in the pastoral markets, improving database systems, empowering women and youth, supporting food and nutrition security in pastoral communities, as well as strengthening resilience and adaptation to climatic vulnerabilities are appropriate and commendable. And with regard to animal health, we are working with World Organization for Animal Health. where we are trying to control major diseases like peste des petits ruminants and other major diseases in the Horn of Africa and across Africa. And this helps to maintain the sanitary condition of animals when we are trading among ourselves. Na tũilika Mũtongoi mathaũnĩ, nĩ kana kwaĩlya mathaũ ma mũvĩla wa maaũ kwĩ amanyĩw'a ma masukulu ma sekondalĩ kĩvathũkany'o. Yu sukulu wa imwana wa Tala High School kwa ĩvinda ya kelĩ nĩwavingũa ĩthaũ ya kũete vamwe masukulu kĩvathũkany'o, kana Tala Open Tournament. Ĩseso yĩla yavikwa nĩ sukulu kauta kuma kaundinĩ itano yĩvo Masakũ, Kitui, Makueni, Ilovi na kaundi ya Embu. Mũnini wa mwalimũ mũnene wa sukulu wa Tala, Joseph Nzioka, e mwamba na alimũ angĩ ala mevikĩte mathaũnĩ aa nĩmathuthya ene ianda ngalĩkonĩ ya mathaũ kũendeea kũvangĩthya ĩseso ta yĩĩ nĩ kana kũkĩlya inengo sya mathaũ o ũndũ ũmwe na kũete amanyĩw'a kana kũmanenga mwanya wa kwonany'a maũtũĩka kĩvathũkany'o. Boni Mũtĩsye na maũvoo. Kwĩanana na Joseph Nzioka, na ũla nĩ mũnini wa mwalimũ mũnene, nĩ kana yĩĩ nĩyo ĩvinda ya kelĩ nthĩnĩ wa ĩthaũ yĩĩ ya Tala Open Tournament yĩla kũmanya masukulu kĩvathũkany'o wa Kenya, vala mekwatĩte kaunti ta nyanya kwĩyumĩlya nthĩnĩ wa ĩthaũ yĩĩ, ala mekwatĩte kadi sya ũlika mathaũnĩ aya, ateo kaunti itano nĩsyo syeyumĩlya. Leo tumejiunga kwa michezo kadhaa, kuna football, volleyball, basketball, handball, na shule nyingi zimejiunga kutoka kaunti mbalimbali, kutoka Machakos, Makueni, Embu, Kitui, na tulikuwa tumealika timu mingi. Tunatarajia zingine ziko njiani. This is the second edition that we are having this year. Last year tulikuwa na the first edition, tuliibuka washindi kama host, na leo tukaamua tena ni sisi tuta host mashindano ya mwaka huu. What's the importance ama umuhimu wa hii tournament? Hii tournament tumetayarisha tuhakikishe kwamba shule kutoka sehemu mbalimbali zimejiunga pamoja. Pia tunaitumia kutayarisha watoto wetu kwa michezo ambayo inakuja, ambayo imetengenezwa na Ministry of Education, ndio kabla tufike hapo wawe tayari. Tulikuwa tumealika kaunti nane, na zile zimefika kwa sasa ni kaunti tano: Nairobi, Kitui, Machakos, Embu na Makueni. Alimũ aingĩ ala methokete kĩwanzanĩ kĩĩ nthĩnĩ wa mathaũ aya nĩmaelesya kana yĩĩ yĩthĩwa yĩ ĩvuso ĩseo kũmanyĩsya amanyĩw'a mathaũ ala mekĩawa nĩ silikalĩ kana mũvĩa wa kĩsomo masukulunĩ onthe, na ĩngĩ kũmanenge ũthasyo wa kwĩyũmbanĩsya mathaũ aya ve ĩvinda. Umuhimu wa kukuja hii tournament ni kuwa ni tournament yenye iko na ladha, ni tournament very organized sana. So tukaamua tukuje huku mbali, being Tala, being watoto wenyewe wanafanya mzuri na masomo na pia kimchezo. Ndio tukaamua huku, tulikuwa tumetoka Embu ili tuweze kukuja kuprepare muhula ujao, sevens. We are number 3 in country. Tulimaliza number 3. East Africa tulimaliza namba 5. Ndio sasa tunaanza kujiunda sana, sasa tuone kama tutaweza kuingia hapo number 1. Kwa siku tulitoka huko tulikuwa na Mvoti Girls, tukaenda hadi East Africa. So hiyo ndio tunakuja huko sasa tuanze kujitayarisha. I'm the sports director hapa in secondary school, and I'm also a member of the ICT team at the Kenya Secondary School Sports Association. So we are attending this tournament generally because of two things. One, to be able to prepare well for the Kenya Secondary School Sports Games, and two, also to sensitize teachers to be able to enter their participants in the Kenya Secondary School Sports system. Na kumana na kĩĩ, maimathuthya alimũ ala angĩ namo kwona vata wa mathaũ ta aya na kũendeea na ũkonya amanyĩw'a na mathaũ aya, no kana kũmanenge ĩvuso ya kũkwata ũsindi na mathaũ maĩlu mavinda onthe. Zile kaunti zingine zenye hazijakuja, naweza wahimiza kuwa waanze kuprepare mapema, 'cause shida tunakuanga nazo kama sisi shule ni kuanza kujitayarisha when michezo inaanza next week. Na being kama mwalimu ametupatia nafasi tuanze huku, ni vizuri sana 'cause watoto wanaanza kujua, mi najua hapa, sijui hapa. Martin Mutisya nĩ mũnini wa mũandĩki mũnene kyamanĩ kya KUPPET vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ. Aimathuthya alimũ kũendeea na ũvangĩthya maũndũ ta aya, o ta ũu aimatha kũendeea na ũmakwata mbau no kana kũya inengo sya amanyĩw'a ala me masukulunĩ. Wanafunzi wamekuja kwa wingi, nasi kama chama cha KUPPET cha walimu tumejitokeza ili kuunga mkono. Tumeleta trophies nyingi sana, tumeleta vyeti vya kila aina, tumeleta maji na tumeleta zawadi nyingi za kila aina ili kuhakikisha kwamba tumeunga mkono na kujenga talanta ya vijana wetu hapa katika nchi yetu. Kama kawaida, Tala Open Tournament hualikwa shule mbalimbali katika taifa nzima, na tunaambiwa kwamba tayari kaunti ambazo zimefika hapa ni kaunti nane, na kuna zingine ambazo pia wametuma udhuru ya kutofika, lakini tuko pamoja na wao. Tunapohimiza vijana kuhimiza talanta zao, hiyo ndio furaha yetu kama viongozi, hiyo ndio furaha yetu kama walimu, na wakati ambapo pia walimu wanaifanya hii kazi yao ya kuwaleta vijana na kuhakikisha kwamba wako nao kama wakufunzi, ni kazi yetu pia ambayo tunahakikisha kwamba tumeitekeleza. Kwa hivyo wajibu wetu kama viongozi ni kuhakikisha kwamba tumewahudumia ipasavyo kwa wanafunzi wetu na kwa walimu wetu. Kama chama cha KUPPET katika kaunti ya Machakos tuko imara kama simba, tutaendelea kuunga mkono michezo. Mũtongoi mathaũnĩ kaũndĩnĩ ya Masakũ Tala, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, saa 2 syatilĩka ndatĩka 26, mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na neethĩwa nake Sharon Ndinda nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Syalĩlĩka mwendonĩ wa saa 3:30, nĩtũkwalyũka na maũvoo mbeange. Kwa oyu, tiwa nesa.